D'an driver a viz Ebrel 1972 e oa bet etre 15 ha 18 a dud é vanifestiñ e Sant-Brieg gant ouvrierienn uzin ar Joint Français. Gilles Servat oa eno. Savet en doa e ganaouenn war arz-labour ar Joint Français zoken. Le colonialisme éclate, vive la grève, vive la grève. Dans cette usine pirate, vive la grève à Saint-Brieuc. Les ouvriers sont bretons, vive la grève, vive la grève. Mais d'où sortent les patrons, vive la grève à Saint-Brieuc. Abaoe an deg a viz Meurzh e oa ouvrierien an uzin en arz-labour didermen da c'houlenn bezañ paeet kement hag ouvrierien ar memes kompagnunezh e Beuzon, kostez Pariz. Si d'un seul coup disparaissaient les joints, la vie deviendrait impossible. E 1962 e oa bet digoret uzin ar Joint Français e Sant-Brieg da ober chuntoù-kaochoù. Kalz a zikourioù publik he doa bet ar CGE, Compagnie Générale d'Électricité, digant ar Stad ha digant kêr Sant-Brieg da zont eno. An div drederenn eus an implijidi zo merc'hed yaouank. Izel eo ar goproù e uzin Sant-Brieg, eus 20 da 30% izeloc'h eget re uzin Beuzon. Met izeloc'h zoken eget uzinoù all e bro Sant-Brieg. Tud a-ziwar ar maez, sentus ha troet da labourat tenn e oa an ouvrierezed-se, kredabras, diouzh soñj pennoù-bras ar gompagnunezh. E miz Mae 1968 avat o doa remerket implijidi ar Joint Français e oant paeet fall. E miz C'hwevrer 1972 e c'houlenn ar CFDT hag ar CGT ur c'hresk dek santim ha 60 an eurvezh hag an trizekvet miz. Renerien ar gompagnunezh ne fell ket dezho klevet nentra hag e lezont an traoù da vreinañ. D'an dek a viz Meurzh eo votet an harz-labour didermen, d'an drizek eo okupet an uzin ha pevar dervezh goude eo lakaet ar c'hevisted e-maez gant ar CRS hag a ziwall an uzin. Chaque semaine, les grévistes ont reçu des dons en argent, 100 ou 150 francs, aujourd'hui 200. Sikour-kenañ e vez an ouvrierien. Komiteoù souten zo krouet dre-holl e Breizh. Strollajoù politikel an tu kleiz a zastum arc'hant evito. Ar veleien a ra kestoù evit o familhoù. Ar sindikajoù labour-douar a zigas boued dezho. Yalc'hadoù zo votet gant tiez-kêr Bro-Sant-Brieg ha zoken gant kuzul-meur Aodoù-an-Hanternoz m'emañ ar ministr eus an tudioù René Pleven en e benn. Manifestet e vez muioc'h-muiañ. Au début, ils étaient mille, vive la grève, vive la grève. Mais leur force était fragile, vive la grève à Saint-Brieuc. Avec le peuple breton, vive la grève, vive la grève. Se sont trouvés 3 millions, vive la grève à Saint-Brieuc. Se zo gwir. Pop Breizh, Breizh a oa gant an dud-se. D'ar bemp a viz Ebrel e teu patroned a joa frañsez da Sant-Brieg. Ne asantont ket goulennoù ar c'hevisted. Ar filmer stourmer Jean-Louis Le Tacon a film pep tra. Alors, Trassou, tu négocies An implijidi a ra o soñj delc'her an tri fatron war ar plas. Peder eurvezh warn-ugent goude ez int dieubet gant ar CRS. Laissez-nous-les, laissez-nous-les Faucheur essaie de monter dans le car. La moitié de sa veste restera dans les mains du commissaire. D'an driver a viz Ebrel ez eus etre 15 ha 18 mil a dud o vanifestiñ e Sant-Brieg. D'ar c'hentañ a viz Mae, e Pariz, emañ ouvrierien a Joint Français e penn an dibunadeg. Drapeau rouge et Gwenadu, vive la grève à Saint-Brieuc, réunis par la colère, vive la grève, vive la grève, de la chiourme de leur galère, vive la grève à Saint-Brieuc. Gouarnamant Jacques Chaban-Delmas a c'houlenn diga patroned ar Joint Français sinañ en emglev da lakaat fin d'an trubuilhoù. D'an eizh a viz Mae e c'hounez ar c'hevisted pemp santim kresk ha 60 an eurvezh.